Nah, untuk selanjutnya kita akan simulasikan program yang tadi terputus. Dan ini kita akan memperlihatkan ini dia tadi airnya sudah mengisi sampai 100. Nah, ini yang kita akan mengurasnya dengan cara manual karena cara otomatis tidak bisa. Mungkin karena salah dalam pemasukan alamat badan pumpnya atau valve. Mungkin ini kita melakukan cara manual dengan menyalakan valve-nya seperti ini, dan airnya akan menguras. Kita akan mempercepatnya dengan memberi nilai 20 enter. Segini nanti akan 10. Nah, sudah mencapai angka 10, maka ini sensor batas bawahnya akan menyala, dan untuk pompa yang mengurasnya akan mati sendiri dan airnya tinggal 10. Nah, ini untuk penjelasan dari program. Mungkin ini tadi kurang maksimal karena kesalahan dalam pengalamatan pada objek yang ada di CX Designer ini. Untuk program wiring diagramnya seperti ini. Tadi saya sudah menggambar. Ini untuk diagram bearingnya saya jelaskan sedikit. Mungkin ini untuk saklar on-nya tadi mengarah ke alamat 0,00, dan untuk saklar off-nya mengarah ke 0,1, 0,01, dan valve-nya 0,04. Nah, ini untuk program berjalan. Nah, untuk selanjutnya sebuah programnya akan menampilkan untuk yang lampu on ini. Untuk lampu on ini dia akan ke saklar 0 on, dan lampu atau pompa nanti akan menyala. Ini cuma indikator lampu ini berarti pompa yang ada di CX Designer. Kemudian nanti untuk misal udah penuh, maka lampu akan off, mati, dan ini di pin di alamat 0,01. Kemudian untuk valve-nya ini masuk ke alamat 0,04 dan valve akan hidup. Kemudian bila sudah mencapai batas bawah, dia akan mati tersendiri. Mungkin sekian penjelasan dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Bila ada salah kata mohon maaf, dan semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.